Asina aki ku desde yüni nos a kuminsá un kampaña huntu ku Ministerio di Kultura, ku yama kampaña 13, ku eigenlijk bo ta wak e palabra skibí 3C, pero ku eigenlijk nos ke men, si bo skucha bon, e ta bisa 13, 3C. Anto eigenlijk ta nifiká kolektá, konosé i konservá dokumentonan históriko. Ta asina aki ku nos ta un instansia di gobièrnu ku ta akumulá informashon, partikularmente di gobièrnu, pa asina ei nos warda nan pa historia di Aruba despues. I komo Archivo Nashonal tambe nos ta trata na buska mas tantu material ku no ta di gobièrnu den kaso aki, pero ku ta di otro instansianan, otro organisashonnan, pero tambe di personanan partikular, pa asina ei nan por trese nan aki na archivo pa yuda yena e basio ku bo bisa ku dokumentonan di gobièrnu por laga atras. Hopi biaha e dokumentonan ku nos tin, ta dokumentonan ku ta wòrdu prosesá dor di ambtenaren, antes ta ambtenaren hulandes, despues ambtenaren di tera mes, pero hopi biaha tin informashon ku ta pegá na kas di hende ku por ta bai pèrdí. Anto, den kuadro di esei, nos a kuminsá algun tempu pasá ku e kampaña aki ku pa otro siman e ta yega tambe su eigen su final, pero na unda ku nos ta purba na konsientisá e komunidat pa trese material ku nan ta kere ku no tin uso mas di dje, pa trese nan serka nos, pa asina ei nos kolektá e informashon, pero na mesun momento bo ta bai den otro C ku ta konosé nos historia, dus ta yuda pa nos yena nos historia ku mas informashon posibel i al final ta tambe pa konservá e dokumentonan aki pa futuro. E no ta solamente pa nos awor aki no, pero aki 100 aña, 200 aña, nos generashon ku ta sigui nos, por tin informashon di Aruba su historia. Meskos ku awor aki nos tin nos depósitonan, dokumentonan di mas ku 200 aña bieu. Dus e idea di nos ta tambe ku nos no ke solamente konosé loke a pasa 200 aña pasá, pero aki 200 aña na mori papia nos generashonnan tambe mester sa tambe kiko a pasa 200 i 400 aña promé. Anto esei ta e idea ku nos ke kolektá informashon. Loke nos ta pidi ta dokumento, e por ta revista, kosnan imprimí, portrèt, video, material digital tambe. So, awendia, hopi hende a saka portrèt kaba digital, i si nan ta pensa ku nan por entregá nos den forma digital, tambe nos ta tum'é. I den sierto kasonan tambe nos por tuma algun atributonan, nos por yama nan opheto históriko, dus ku tin un sierto historia na dje, ku pa asina por demostrá ilustrá mas mihó tambe historia di Aruba. Dus esei en korto, un poko largu, pero esei ta mas o ménos e idea di kampaña aki.